Внимание, внимание, информация, сообщение. Ака е рекламата ни печати. Потврда башо 100%, 1000%, 1000000%. Овелата е Кикерлпес од Триандуењато, Романо-Европско традиционално бал Думилјато тај Дешовтото. Незаборавно најлудо најшужирак, Дешу Штарто јануари Думилјато тај Дешовтото берш. Локација хотел Александар Палас, на ексклузивно хотели Панџе Звезденцар. Пиро подписки, ака е реклама Чипге, онајшукар хемо најбаре легенде ки музика. Она ексклузивно, тај онај капитално пејачи, о Ервини. Неки специјално поздрав Самаре, Роменге, ки цела Европа. Некајаме 11. јануар со Керала, Кирија, о Романо Бали, о Александр Палас, авенту Дуфидано Бела Сумбута. О најмангло Машкар Котерне и Звезда Обернати. 14. јануар, Коромски Бал, со Керала, како Амбија. И легенда ки романи музика, о Рамадан Бискли Мрамко. Јек баро поздрав, прво джала Самаре Роменге, по целу сум на Суски Вакиравакер, Суски 14. јануар, со Керала по два ромски бал, по освоително традиционално, со Ачиво. А кој Керало да? Джанавата. Како Амбија, која светало е Бурба Ро, Сармен е познат по цело Суна, и одолески мангата крав соске одоле ромски балеста е авена на само тари шутка, тару скоке, тари македони, значи тару цело Суна авена специјално одоле дивеста. Екстра тари Бугарија, Омануш е најпознато хитеа, о Сашо Джокера пе оркестареа. Здраво Сари Неге, аке мел Сашо Джокери, мангавате поздравинав, цело Македонија, цело Шутка и мангавате пе Растуменге. 14. јануар гостувинава го концерт со организирала о Амди Байрам. Мека оваф опоте, а чекера отмек пе на Камеге, екшука, екшука. И светско легенда, крали ки романи музика, од Звонко Демирович. Магавата на Јадина, 2018. 14. јануар, кој држаните Булуд Баробал, кој Александра Парас, кој теко Арме, кој колеги, што сте бундали звезди, нормално кри Македонија, венате на Бугарска, кој Србија Лава Ме, новело о Пейджа Енерджи, кој Амаро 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 О крали киромани музика, екстра и балканско черен о Ерджани. Езра Мандар Тарджани, Сари Ненге, сука ти кина кова видео, е викиналото ми Сари Нен, пошто око 14. јануар ме го стоинаваме Ерджани, па на Буд певачи, ако како Омдијако Александар Палас, 14. јануар. И бугарско кралица, единствено джубли со Хелерала Сари Нен, и Јулија Викова, петанчарско групаја. Чао, еден велики поздрав од мене Јулија Викова, Бајрам и Сина Шабана, велика организација 14. јануар, Александр Палас, видимо се пријатели Азиз Гру, Јулија Викова, Верица Жирикова, и што много, много изненадженија на бачи, бит ће лепо, као увек Македонија. И легенда ки музика, и балканско кралица, и единствено и најшукар, и Верица Шерифович. Драги мои пријатели, видимо се 14.1. Хотел Александар Палас, Скопје, велики ромски бал у организацији мог друга и пријателја Амдија и Скопља. Дођите да се забавимо и да вам буде лепо. Љуби вас ваша Верица Шерифович. Официјално оркестрија одојарат, о најшукар хемо најродиме, о професионалција, о енерджи бенд, тари Србија пегиле утенца. Поздрав, а со сама Реонарки Европа и Етинфо. 14. јануар организирате традиционално бал по Скопје, по Александар Палас, наравно организатори Анди Байрон. Ја рад кола на мене Енерджи Бенд, Амаро Како и Крајово Звонко Демирович, ај Буд, Буд певачија и звезда е тари Македонија, и тари Бугарско. Поздрав се мнење, авенте дружинаме по лудо, не се бодам. Хем екстра, тари Бугарија о најшукар музичарија, о квалитетна Азиз Бенд пе Гилябутненца. Ladies and gentlemen, весели празници от нас, Азиз Груп! Се
една от най-новите ни продукции. Здраво, Саринеге! Здравейте, Македония! Ни от тази сгруп гостуваме код вас 14 януари. Код Анди Байрам, крал, легенда. Чекамо ви сви в Александър Палас. Биче яко парти, бомба, топ оф да топ. Хо, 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 хо. Бари програма, перди гилябу ден цар тай забавая. Романо европско традиционално бал думилято тай дешофтото. Резервиринен ко време, со Скепан да Бутхари, Танайси. 0-ефта-ефта, панчовто, дујовто, панчдуј. Кајко телефони 0-ефта-ефта, панчовто, дујовто, штаршов. Сакава ки организација, Таромануш Таролафи, опратенико Амди Байрам, кај и хембари романи политичко партија, Сојузи Роменге Тари Македонија.